Ыран чӑваш чӗлхи кунӗ. Ӑна 1992 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Уява чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ҫуралнӑ кун паллӑ тума йышӑнни ахальтен мар. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пирӗн чӗлхене упраса хӑварас, чӑвашсене хутла вӗрентес ӗҫе пурнӑҫне халалланӑ. Халь ачасем инҫет мелпе пӗлӳ илнӗ май чӑваш чӗлхине ҫапла вӗрентме учительсем хатӗр пулман. Анчах кӗске вӑхӑтра вӗсем ӗҫе йӗркелеме пултарнӑ. Мӗнле майпа? Кун пирки сюжетра. Интернетра учительсем валли тӗрлӗ вӗренӳ майӗ туллиех. Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсем валли вара ҫук. Ҫак ӗҫе тӑвассине Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑри шкул директорӗ Владимир Андреев йӗркеленӗ. Сӑмах май, вӑл Ютубра Шкул ТВ канал ертсе пырать. Унта вӗренӳ учрежденийӗн пурнӑҫӗпе паллаштарса тӑрать. Интернетра чӑваш чӗлхине вӗрентмелли лаптӑк хатӗрлес ӗҫе вӑл тӑхӑр ҫул каялла пуҫӑннӑ. Ачасене инҫет майпа пӗлӳ пама тытӑнсан вӑл питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Чӑваш халӑх сайчӗн администраторӗ Николай Плотников ӑна ӗҫлеттерсе яма пулӑшнӑ. Анчах та порталне ҫав паян вот паян ыран ҫавӑн пек васкавлӑ яратпӑр тесе шутламан. А кунта ҫакӑн пек самана килсе тухрӗ. Ирӗксӗрех питӗ хӑвӑрт ӗҫлеме тиврӗ. Вара хамӑн хатӗр движок ҫук. Николай Плотникова Кольдептаном пур-и мӗнне пулин ҫавӑн пек яма. Мӗн тет, пур хатӗр. Вара вӑл икӗ-виҫӗ кун хушшинче ҫав мӗне портала хатӗр движок ҫинче хӑвӑрт пуҫтарса пычӗ. Порталта чӑваш чӗлхине, литературине, халӑх культурипе историне вӗренме пулать. Инҫет майпа ачасем ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пӗлӳ илме пуҫланӑ. Унччен каникул вӑхӑтӗнче ҫак сайта пуянлатма республикӑри тӑван чӗлхе учителӗсем хутшӑннӑ. Халь унта кунне вӑтамран пилӗкҫӗре яхӑн ҫын кӗрет. Вӑтамран 3000 ытла страница пӑхаҫҫӗ. Пӗтӗмпе материалсем пур. Теори материалӗ, видео пур и файлсем ҫыпӑҫтарнӑ файлсем. Афишсене тӗрӗс ҫырмалли хӑнӑхтару Кирлӗ архивсем хушса ҫырӑр, электронлӑ хӑнӑхтарусем тӗрӗслев ӗҫӗсем. Литературӑпа та ҫавӑн пекех. Ачасем каникулта чухне Zoom платформи ҫинче тӗрлӗ заняти ирттертӗмӗр. Мӗншӗн занятисем ирттертӗмӗр-ха? Мӗншӗн тесен ытти предметсемпе танлаштарсан чӑваш чӗлхипе хатӗр материал пур федераци шайӗнчи порталсем ҫуккӑ пирӗн. Ҫавӑнпа та Владимир Юрьевич Андреев ертсе пыракан вӗренӳ порталне пуянлатас тесе чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене темӑсене вот чӑваш чӗлхипе тата чӑваш литературипе темӑсене районсем тӑрӑх валеҫсе патӑмӑр. Вара вӗсем материал пуҫтарса ҫавна вот Владимир Юрьевича ярса парса портала вырнаҫтарчӗҫ. Вара порталти материалпа кайран вот ачасене вӗрентме пуҫласан уроксенче усӑ курма пуҫларӗҫ. Учительсем ачасене виҫ эрне инҫет майпа мӗнле вӗрентнине пӗтӗмлетрӗҫ. Ӗҫе йӗркелесе янӑ пулин те йывӑрлӑхсем пур-ха. Йывӑрлӑх вӑл паллах, интернет ялсенче питӗ япӑх ӗҫлени. Вара вот хӑш-пӗр маттур учительсем те Zoom-ра вӗсем пирӗн занятисене ҫӳреҫҫӗ, хӑйсем заняти ирттереймеҫҫӗ, мӗншӗн тесен интернет япӑх ӗҫлет. Ҫавӑн пекех тепӗр ҫитменлӗх вӑл пурин те шкул ачисен компьютер е телефон ҫукки. Виҫҫӗмӗшӗ федераци шайӗпе пулса пыракан вӗренӳ порталӗ ҫукки. Хамӑрӑн хатӗрлесе хамӑрӑн вӗрентмелле, хатӗр материалпа усӑ кураймастпӑр. Паянхи кун пӗрремӗш тӑххӑрмӗш класс ачисем чӑваш чӗлхине вӗренеҫҫӗ. Вуннӑмӗш, вунпӗрмӗшсем тӑван литературӑна кӑна. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче вуннӑмӗш классен те чӑваш чӗлхи пулӗ. Владимир Андреев вара вӗрентӳ порталне тата анлӑлатасшӑн. Пуҫламӑшӗ кӑна тата унӑн хальлӗхе хатӗр мар пайӗсем пур. Вӑл унта пирӗн ятарлӑ классем пулаҫҫӗ. Ачасене класа пуҫтарма пулать, вӗрентме пулать, оценкӑсем, хӑнӑхтарусемпе тӗрӗслев ӗҫӗсем пӗтӗмпех унта ирттерме пулать. Анчах та ун пекне ҫитиччен пирӗн халь самаях ҫӑкӑр ҫимелле. Республикӑри вӗренӳ институтӗнче интернетра чӑваш чӗлхи учителӗсем валли ятарлӑ сайтсем ҫителӗксӗр пулнине ӑнланаҫҫӗ. Ку енпе ӗҫе вӑйлатасшӑн. Эпир ӗнтӗ халь малалла ӗнтӗ хамӑрӑн шухӑшсене вӗрентӳ министерствине сӗнӳ парса, калӑпӑр, патшалӑхран пулӑшу тытса тата ҫакӑн пек нумайрах тата мӑнаҫлӑрах платформӑсем тӑвас пирки калаҫӑпӑр. Паянхи кун республикӑри шкулсенче тӑван чӗлхене 68 ытла ача вӗренет. Онлайн-конференцие ҫавӑн пекех Чӗмпӗр, Тутарстан тата Пушкӑрт тӑрӑхӗсенчи вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Сӑмах май, вӗсем те кулленхи ӗҫре вӗренӳ порталӗпе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.